ksolok no dame no domin Na'i Jesus Kristu nian ba maluk sira hotu, timoroan sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u dala ida tan, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ita tama ona ba domingu ba dala 23, iha dia 10 de setembro 2023. Evanjellu foti husi Evanjellu São Mateus nian. Haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá Jesus dehan ba nia eskolante sira: Ó maun iha alin, sala hasoru ó karik, bá haksi'ak nia mesak de'it iha nia oin. Nia rona ó karik, ó manán nia. Nia la rona ó karik, bá bolu tan ema ida, ema rua, atu lia ne'e bele la'o loos tan ema na'in-rua, na'in-tolu sira-nia lian. Maibé nia la fó karik tilun ba sira, bá fó-hatene ba Santa Kreda. Nia la fó karik tilun ba Santa Kreda, haree nia hanesan ema jentiu, i hanesan ema publikanu. Ha'u dehan tebes ba imi, buat hotu ne'ebé ó hametin iha rai, sei hametin mós iha lalehan. Buat hotu ne'ebé ó hakore iha rai, sei hakore mós iha lalehan. Ha'u dehan tan ba imi, iha karik ema na'in-rua iha rai ne'ebé halibur sira lian atu husu naran buat ida, sira sei hetan husi ha'u Aman iha lalehan. Tan wainhira na'in-rua e na'in-tolu halibur tan ha'u naran, ha'u sei hela iha sira leet. Ha'u maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, ita Timor de vez em quando ita hasoru problema, ita hakarak atu tulun malu, ita hakarak atu ajuda malu ne'e, ita ezajera demais. Iha problema ruma, ema ruma halo sala ba ita, ita ezajera, ita haklalak malu, ita hakilar malu, ita tolok malu, ita raut malu, ita ataka malu. Jesus ohin nia evanjellu nia advice ita, ka nia fó konsellu mai ita, atu ita halo kores fraterna, atu ita iha uma laran, inan-aman, oan sira, feen-la'en, viziñus, primos irmãos, iha komunidade relijioza, ita halo sala ruma karik, ita halo fraterna correction, ne'e mak nakonu ho domin. Bolu malu, matan ho matan, fuan ho fuan, atu dehan sala saida mak ita-nia maluk ne'e halo hasoru ita, i halo hasoru ita-nia família, i halo hasoru ita-nia sosiedade. Depois iha nia tahap, iha nia faze, bolu se nia rona, la rona ita, bolu tan sira seluk-seluk. Jesus hatudu ita atu ita halo correction fraterna ida, atu tulun malu ho duni abertura korasaun nian, abertura fuan nian ida katak ita-nia responsabilidade atu soi malu, labele estraga malu. Ita Timor, de vez em quando, problema ki'ikoan de'it iha uma laran, feen-la'en hakilar malu, bá bolu kedas ona polísia. Bá bolu kedas ona ida-ne'e, ida-ne'ebá. I de vez em quando, problema ki'ikoan iha família nia laran, ka iha amigos nia relasionamentu, amiga nia, amigu nia. Buat ki'ikoan, ema foin haklalak malu, hotu-hotu bá fa'an matan, hotu-hotu bá tana. Ita tenke halo distinsaun. Tenke mós respeitu ba ema nia privasidade, família nian, privasidade entre os amigos nian. Labele lalin ema nia privasidade ba públika, labele lalin ema nia privasidade ba Facebook. Ita haree ita-nia Facebook sira-ne'e, ikus ne'e ema trata malu, ema ko'alia iha YouTube, ema halo gravasoens, ho liafuan ne'ebé mak todan, insulta malu, trata malu, tolok malu. Ita lakon tiha ita-nia dignidade. Ita tenke haree katak iha Nai Maromak nia futar oin, sira ne'ebé mak halo sala, ita sira ne'ebé mak halo sala, ita hotu-hotu mesak pekadór, ita iha nafatin dignidade hanesan Maromak nia oan. Tanba ita hotu Maromak nia oan, ita buka meius ida atu tulun malu hanesan Maromak nia oan. Tanba nia rasik hanorin mai ita, nia dehan, wainhira ita husu buat ne'ebé mak husi Aman, ita husu ho fuan, ho domin, ho respeitu, la hatún malu, la hanehan malu, la estraga malu, Aman ne'e fó mai ita. I depois nia dehan tan, wainhira imi na'in-rua na'in-tolu halibur hamutuk, imi tenke fiar katak ha'u iha imi-nia leet. Se Maromak ne'e iha duni ita-nia leet, se Maromak ne'e iha duni ita-nia fuan, se Maromak ne'e iha duni ita-nia neon, ita tenke manifesta buat ne'ebé mak di'ak ba malu. Bom, de vez em quando ita ema nervozu malu, xateadu malu, ne'e normál. Maibé ita loke an atu klarifika tiha, atu klarifika ka, reklarifika tiha, halolo tiha lia sira ne'ebé mak nasalak ba malu ne'e, atu ita-nia moris ne'e iha liu domin, atu ita-nia moris ne'e iha liu hakmatek. Dezeju ba imi um domingo de correção fraternal ida. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.